Bernard. May tamanay nagyag, iti nairitang, aga po iti may pagurok na panagpakamatay. Iti may isang lalaking in despair, iti ayat. Iti agkabantalo-pulog talo lalaki, manipod iti paway, iti nakita nga nagdakel. Iti punti mangga, iti abay iti pag-atay nganda. Mismo nga iti kapsat na, iti nakakita nga iti biktima kita kabitin iti mangga o saan iti may sa atali. Mabatapatang upat metro iti kangaso dati nagbitinan iti biktima nga rason dati inaipupusay. Iti panag-responde, iti panakabagito paramedics ken iti municipal health officer iti Paway nideklarar na pimusayan dati biktima iti makadanon dati iti lugar. Awag med ti makita nga foul play iti reto'y panagpakamatay iti biktima. Yung segon ti pamilya ti biktima posible na depresyon dato'y rason iti ina panagpakamatay gaputa may pagrot nga insina dato'y nubya na Idol Bernard na dairan dato'y argirit na inan isang wanen infinis na Idol Bernard isang naladingit na damag ka adro iti lalaki nga kastoy nga na may adsuha na madairan dati dadagsan iti riknana aging gana nga agka-depress aging gana nakatilanatan iti yak na yung pwede kasi pa kung na iti PNP masabol ko iti panagag-anag bagitay adanti kastoy no dati makita nga dati problema at sa mga tao tulungan hanggang tingin dati umsyan kami kasi agada nga ma-affiliate DJ Rigna iti may isang individual Idol Bernard. So dito lang iti kakasunod na mundatang as of this time nga report mo ni po ti PNP iti Ilocos Norte. Ti update mo dati dinamita Idol Bernard yung dapat iti Kalman. Deklarasyon ni Mayor Francis Espiritu ijay dumalneg dapat yan na kinimbaga na nadadagi kay illegal fishing iti lugar Idol Bernard. Sa gagapon ng dinilina iti kapulisan iti panag-investigasyon ng Samatan dati panangbantay dito sa sakit mapot dito aramit ti sang masiyaat iti sakupen dato'y iliti dumalnag Ilocos sa Norte. So iti agdamas dito nagbaling na biktima iti panagbatak dito na napidot sa nga dinamita ket agamaten ti stable nga kondisyon iti hospital iti Batak kati may sakit dumalan to operasyon agapo kadagitay fragments nga nimula iti pugil dito ito ang biktima nga manalon nga naputupan iti dinamita iti karayan iti Bulo River ijay barangay ijay iti iliti dumalnay Ilocos sa Norte. So itagdama ito ba na tuloy-tuloy iti bantay iti PNP kada kitay nagdumampay katang public places agapot siyempre ken iti Bermans talagang agreira manan no pag iti manglilimo especially kada itay mang budol-budol dagit budol-budol amat iti kalinga magbudol dagitay pabili nga iti mabudol pa kada iti pagsaot ti social media nga nabudol tayo manan kung kuladan ko dagit physically nga mabudol budol-budol dagitay dili si target kini dagitay kawatan ket dagitay matataingan dagitay ako nagwidot bangko samket dagitay awan ti makagkadwa na ti may siyang pagtingan sa ato iti sa sareklatan ang ipofferta niya na klase produkto ito na po nagsinda ay kit mainggan yung tumaten dati target ka nga mangtedya niya man nga napateg nga belongings iti target dagitay short dagitay awatan Idol Bernard nga makastelo Bermans ket agriira iti panagtakaw iti bukod tayo nga lugar. Dapat pala mo ni po si PNP, Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.